nanti di akhirat Allah Subhanahu wa taala akan mengatakan kepada hamba-hambanya, wahai hambaku, apa yang aku beri kepada kamu ini adalah hasil perbuatan kamu sendiri. Aku catat, aku balas tanpa dikurangkan. yakni berapa dia punya amalan diberikan oleh Allah sesuai dengan amalannya, melainkan kalau Allah nak tambah dengan rahmatnya. Tapi apa menjadi hak tak akan dikurangkan, lebih mungkin. Thumma wafikum iyyaha, aku akan penuhi, beri balasan. Faman wajada khairan, kalau kamu dapati amal perbuatan kamu nanti di akhirat itu baik, itu hasil daripada amal perbuatan kamu, hendaklah kamu bersyukur kepada Allah. Apa sebab? Allah beri hidayah kamu untuk beramal. Faman wajada ghaira dzalika fala yalumanna illa nafsah. Tapi kalau nanti di akhirat balasan kamu itu berupa hukuman, maka kamu jangan menyalahkan sesiapa kecuali dirimu sendiri. Demikian Allah Subhanahu wa taala yang Maha Tinggi menasihati, mengingatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan ada apa-apa keraguan pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kamu merasa ragu ke atas apa yang disembah oleh mereka. Sesungguhnya mereka hanya menyembah mengikut kepada apa yang telah disembah oleh orang-orang yang terdahulu daripada keturunan mereka. Kalimat sembah ini dalam bahasa Arab ibadah. Kalimat sembah dalam bahasa Arab artinya ibadah. Yakni menyembah kepada sesuatu yang disembah itu memiliki keistimewaan. Ya, yang disembah itu, yang layak untuk disembah itu adalah Tuhan. Dan sesiapa yang mendakwa adanya Tuhan selain Allah untuk disembah, buktikan apa perintah dan larangannya itu apa, ajarannya apa, yang dimahukan oleh Tuhan yang disembah itu apa. Orang sembah berhala, mana kita boleh tahu apa berhala itu nak daripada orang yang menyembah? Berhala itu tidak bercakap pun. Jadi orang menyembah berhala untuk dijadikan sebagai Tuhan. Berhala yang disembah itu bagi arahan apa kepada yang menyembah? Suruh solat ke, suruh sedekah ke, suruh buat baik kepada jiran, kepada orang tua ke. Kalau ya, mana buktinya dia bercakap ke? Berbeza dengan kita menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah itu ada dan kita berkeyakinan bahwasanya Allah mengutuskan Rasul. Jadi kita menyembah itu kepada Allah melalui firman yang disampaikan melalui Rasul. Tapi tidak ada satu physical Tuhan yang kita sembah dan mendapat arahan langsung daripada Tuhan tersebut, seperti mana sembahan-sembahan yang ada pada manusia-manusia yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik yang menyembah berhala, baik yang menyembah pokok, baik yang sembah matahari, marhaba. Kalau ya kita tak sembah itu hanya simbolik sahaja. Okey, kita kata simbolik. Lalu perintah Tuhan yang menjadikan itu makhluk jadi simbolik, apa perintahnya? Macam mana kita nak tahu? Dan dalam hal ini, mereka yang menyembah berhala-berhala pada hakikatnya tidak menepati arti sembahan. Karena orang yang menyembah Tuhan mesti ada manhaj, ada metodologinya, ada firmannya, ada perintahnya dari Tuhan tu. Sementara berhala tidak boleh bercakap, tidak boleh apa-apa. Lalu macam manakah akan menjadi Tuhan sementara tak ada perintah ataupun arahan daripada yang disembah tadi. Jadi yang menyembah berhala ini pun hakikatnya menyembah kosong, tak ada apa yang disembah. In yattabi'una illa adh-dhanna wa ma tahwal anfus. Mereka itu hanya mengikut hawa nafsu dan juga prasangka sahaja atau ikut-ikutan. Kalau ditanya kepada mereka kenapa sembah berhala, kata wajadna aba'ana, kita dapati tok nenek moyang kita buat macam ni, so kita buat apa mereka buat. So tak ada alasan sama sekali apa yang motif yang menyebabkan mereka menyembah kepada berhala-berhala tersebut selain daripada mengikut apa yang dilakukan oleh pendahulunya. Wa inna lam wafuhum nasibahum ghaira manqus wa laqad atayna Musal kitaba fakhtulifa fi. Kami telah memberikan kepada Nabi Musa Alkitab, yakni At-Taurah, fakhtulifa fihi, maka dipertikailah Nabi Musa, dipertikailah kitab yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa.
Maka sebab mereka mempertikai dan menolak, walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum. Kalau bukan oleh kerana didahului dalam kalimat Allah, dalam catatan Allah bahwasanya mereka itu ditunda azabnya, maka akan ditimpa azab kepada mereka. Yani ingin diberitahukan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mempunyai sistem di dalam menghukum orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Ada kalanya dihukum dengan segera di dunia, ada yang dihukum di akhirat. Yang dihukum di dunia ada macam-macam. Ada yang dihukum dengan teriakan, ada yang dihukum dengan banjir seperti umat Nabi Nuh. Ada yang dihukum dengan teriakan seperti umat Nabi Hud, atau dengan dihantarkan hujan batu seperti umat Nabi Lut, ya kan? Ada yang dihantarkan dengan suara yang kuat, itu umat Nabi Saleh. Jadi pelbagai macam azab. Ada yang ditelan bumi seperti Qarun. Dan dalam hal ini, dan ada ditenggelamkan dengan air lautan seperti Fir'aun dan tenteranya. Ada yang tidak dihukum di dunia, tapi ditunggu di akhirat. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, falawala kalimatun sabaqat. Yani kalau bukan karena Allah sudah mencatat untuk umat Nabi Musa yang mempertikai Nabi Musa, yang enggan untuk beriman, yang ingkar kepada Nabi Musa, kalau bukan oleh kerana Allah mencatat azab akan menimpa kepadanya nanti di akhirat, Allah akan turunkan azab di dunia. Tapi Allah dah catat mereka akan diazab nanti di akhirat, maka tidak diturunkan azab di dunia. Tidak turunnya azab di dunia ada beberapa sebab. Yang pertama, peluang rahmat dari Allah kepada umat tersebut untuk insaf dan kembali. Beberapa orang di zaman Nabi SAW pernah mencabar kepada Nabi, kalau kamu betul turunkan azab kepada aku sekarang. Sa'ala sa'ilun bi'adzabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi'. Orang datang kepada Nabi SAW, kalau kamu betul dan kami salah, coba aku nak turun azab batu turun daripada atas. Ada yang mencabar seperti itu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala mempunyai sistem kepada mereka yang ingkar. Ada kalanya dipercepat, ada kalanya ditunda. Yang ditunda mempunyai beberapa sebab. Yang pertama adalah supaya mereka diberi ruang untuk insaf dan kembali. Yang kedua, kalau mereka sudah diberi peluang untuk kembali, tidak kembali juga, azab di akhirat lebih dahsyat, lebih besar berbandingkan azab di dunia. Walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbah. Kalau Allah itu akan menghukum setiap kesalahan semua di dunia hukuman itu, maka tak akan ada makhluk hidup di dunia melainkan diazab oleh Allah, merujuk banyaknya orang yang ingkar dan derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Walawala kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi syakkin minhu murib wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Sesungguhnya masing-masing akan dipenuhi balasannya oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni nanti di akhirat. Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dzalika fala yalumanna illa nafsah. Nanti di akhirat Allah Subhanahu wa taala akan mengatakan kepada hamba-hambanya, wahai hambaku, apa yang aku beri kepada kamu ini adalah hasil perbuatan kamu sendiri. Aku catat, aku balas tanpa dikurangkan. yakni berapa dia punya amalan diberikan oleh Allah sesuai dengan amalannya, melainkan kalau Allah nak tambah dengan rahmatnya. Tapi apa menjadi hak tak akan dikurangkan, lebih mungkin.
thumma uwaffikum iyyaha. Aku akan penuhi, beri balasan. Faman wajada khairan, kalau kamu dapati amal perbuatan kamu nanti di akhirat itu baik, itu hasil daripada amal perbuatan kamu, hendaklah kamu bersyukur kepada Allah. Apa sebab? Allah beri hidayah kamu untuk beramal. Faman wajada ghaira dzalika fala yalumanna illa nafsah. Tapi kalau nanti di akhirat balasan kamu itu berupa hukuman, maka kamu jangan menyalahkan sesiapa kecuali dirimu sendiri. Jadi manusia ini diberi kebebasan oleh Allah untuk menentukan nasibnya di akhirat. Adakah termasuk orang yang baik diberi pahala atau sebaliknya? Semua bergantung dengan pilihan manusia sendiri. Dan pada ketika itu tiada sesiapa yang dapat menyalahkan orang lain, melainkan akan menyalahkan dirinya sendiri. Kalau akan dipertikai dan dipersalahkan Allah Subhanahu wa taala, Allah tunjuk, ini amal kamu, ini perbuatan kamu. Bukankah dalam Al-Quran Allah berfirman ketika orang waktu itulah di akhirat nanti orang ada persalahkan, ya Allah, Nabi yang kau utus tak sampaikan kepada kami. Katanya, ya Allah, aku tak buat apa yang dituduhkan kepada kami. Ada masa itu orang menafikan. Macam zaman kita sekarang lah, saya tak buat, masuk mahkamah saya tak buat. Atau kena tangkap polis saya tak buat. Nanti di akhirat Allah berfirman, yauma tajidu kullu nafsin ma'amilat min khairin muhdara. Nanti kamu akan melihat, yauma kullu nafsin, setiap orang yang bernyawa nanti akan melihat apa yang dilakukan olehnya di dunia, muhdara, dihadirkan. Kalimat dihadirkan itu yakni perbuatannya itu hadir. Allahu a'lam macam mana, tapi bayangan kita kalau sesuatu itu dihadir, maknanya nyata. Tidak mungkin orang berada di tempat tidak hadir. Namanya hadir jelas, clear. Zaman kita sekarang kalau orang mengingkari apa-apa, orang katalah itu orang yang dia kena saman polis, ya kan? Kemudian dia tak mengaku, saya tak speed saya normal je biasa, atau saya tak lepas traffic light. Terus hantar surat daripada polis, gambar sekali, dengan mukanya nampak sekali. Masa lepas traffic light itu dah merah, dia lajak juga macam tu. Nampak nak mengingkari macam mana? Takkan itu CCTV akan salah dalam hal ini? Yauma tajidu kullu nafsin ma'amilat min khairin muhdara wa ma'amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Perbuatan baiknya akan dihadirkan, perbuatan salahnya pun juga akan dihadirkan. Tak ada siapa boleh mengingkari, tak ada siapa boleh menafikan. Masih semua akan jelas hasil daripada perbuatannya sendiri. Innahu bima ya'maluna khabir. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala ke atas apa yang kamu lakukan maha mengetahui. Coba bayangkan kalau seseorang itu akan bermaksiat, kalau seorang akan bermaksiat, daripada siapa yang akan bersembunyi? Ya kan? Sudahlah di akhirat nanti tidak dapat untuk bersembunyi, di dunia pun juga tidak ada sesiapa boleh bersembunyi. Kalau dia pergi masuk dalam bilik, kalau dia pergi keluar negara, atau dia pergi tempat yang tak ada orang, ya mungkin orang tak nampak, tapi anggota badannya boleh nampak. Bumi yang dipijak pun akan menjadi saksi. Bukankah dalam Al-Quran Allah berfirman, yauma idzin tuhadditsu akhbaraha, di hari di mana bumi akan bercerita apa yang dilakukan oleh orang yang pijak bumi. Yakni di mana akan bersembunyi? Mungkin orang berbuat di dekat bulan sana umpamanya, atau dekat angkasa, mungkin tengah mengawang-awang dia pun maksiat, Allahu alam. Mungkin ada orang yang cakap macam tu, ya. Tak pijak bumi, tapi tangannya akan bercakap, kakinya akan bercakap. Tak ada tempat untuk bersembunyi, hanya orang yang menipu diri sendiri sahaja yang merasa tidak diketahui ketika berbuat maksiat. Mempermalukan dirinya sendiri dengan alasan tak ada orang tahu apa yang aku buat. Untuk apa orang tahu sementara dirinya sendiri tahu? Cukup kita malu. Tak malu dengan diri sendiri, macam mana akan kita memiliki sifat malu?
Faham dong? Innahu bima ya'maluna khabir. Allah maha mengetahui ke atas perbuatan kamu semua. Fastaqim kama umirta. Fastaqim kama umirta. Hendaklah kamu istiqamah seperti mana engkau diperintah. Ayat ini ditujukan kepada baginda Rasulullah, perintah untuk istiqamah. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan tidak ada ayat yang berat turun kepada Nabi seperti mana ayat ini. Tidak ada ayat yang berat. Dan ayat itu turun kepada Nabi melebihi daripada beratnya ayat ini. Apa itu? Perintah istiqamah. Dikomentari ayat ini oleh Nabi dengan mengatakan syayyabatni Hudun wa akhawatuh. Surat Hud bikin rambut saya putih, dan surat-surat yang bersaudara dengan surat Hud, yakni yang kontennya hampir sama dengan surat Hud. Apa ada pada surat Hud sehingga Nabi mengomentari bahwasanya surat ini membuat rambut beliau beruban karena risau, karena takut, dan karena groan, yaitu perintah untuk istiqamah. Perintah untuk istiqamah. Oleh sebab itu ulama mengatakan al-istiqamatu khairun min alfi karamah. Istiqamah ini lebih baik daripada 1000 keramat. Al-istiqamatu akbarul karamah. Keramat paling besar itu adalah istiqamah. Bukan keramat paling besar orang boleh terbang, boleh jalan atas air, tak tenggelam pun, atau buat hal-hal yang kharik lil adah, yang di luar kebiasaan. Karena tukang sihir pun juga boleh buat macam tu, walaupun motifnya berbeza. Tapi yang menjadi keramat paling besar kepada seseorang adalah istiqamah. Apa arti istiqamah? Secara bahasa, istiqamah ini adamul mail, tidak ada tak miring, la ke kanan wala ke kiri. Kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan istiqamah yang dimaksudkan itu orang yang tetap dalam perintahnya Allah untuk dilaksanakan, dan orang yang tetap pada larangannya Allah untuk dihindari. Itu istiqamah. Siapa sanggup mula daripada dia balik sampai ia wafat istiqamah, tak tergelincir kepada dosa? Hari ini mungkin seseorang buat dosa 1, esok 2, lusa 3, 4 hari kemudian 7. Siapa yang boleh maintain dalam 1 hari ini untuk tetap berada dalam kebaikan dan tidak tergelincir melakukan maksiat? Sukar. Setiap orang akan tergelincir kepada kesilapan dan juga khilaf, dan mungkin dosa, mungkin daripada dosa kecil kepada dosa kecil yang lainnya, mungkin akan tergelincir kepada dosa besar. Kalau begitu, istiqamah bukan perkara yang mudah. Mudah diucap, tapi praktikalnya tidak mudah. Siapa boleh dia maintain dirinya sama sekali tak berbuat salah? Siapa boleh maintain dirinya kekal berada dalam ketaatan berterusan sampai akhir hayat? Oleh sebab itu, Nabi menyikapi ayat ini adalah ayat yang paling berat dilihat, yakni untuk dilaksanakan oleh baginda Rasulullah, tentunya juga oleh umatnya. Adapun untuk baginda Rasulullah, memang pun beliau imam kepada orang-orang yang istiqamah, tapi bagi umat bukan perkara yang mudah untuk istiqamah. Ayat ini diperintahkan bukan untuk Nabi saja. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Perintah beristiqamahlah kamu wahai Rasulullah Muhammad dan orang-orang yang bertaubat bersama dengan engkau, pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dengan demikian perintah istiqamah bukan untuk Nabi seorang. Nabi memang pun sudah istiqamah, tapi umat. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk kita beristiqamah dengan 2. Ayat yang pertama, fastaqim kama umirta. Istiqamahlah kamu seperti diperintah. Siapa yang perintah?
Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang boleh penuhi semua perintahnya Allah untuk dilaksanakan oleh manusia? Ini adalah satu perbuatan yang sangat sukar untuk seorang melakukan semua yang diperintah oleh Allah dan meninggalkan semua yang dilarang oleh Allah. Tapi dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, beristiqamahlah kamu mastata'tum, semampu kamu. Kalau semampu ini masing-masing diberi oleh Allah kemampuan yang berbeza dengan yang lainnya, tapi ini takhfif, satu kerenganan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya untuk beristiqamah. Kalau perintah istiqamah sesuai seperti mana dikehendaki dan diperintahkan oleh Allah, manusia tak akan mampu untuk melakukannya karena terlalu tinggi. Tapi kalau diukur dengan kemampuan manusia, maka dia diperintahkan mengikut kemampuannya, namun kalau dibalas oleh Allah sesuai dengan kemampuannya. Dan kemampuan orang satu dengan yang lain berbeza. Ada orang boleh istiqamah salat 5 waktu saja. Ada orang istiqamahnya salat 5 waktu dengan qabliyah dan ba'diyah. Ada orang istiqamahnya qabliyah dan ba'diyah salat 5 waktu dengan qiyamul lail, dengan tahajud. Maka istiqamah satu dengan yang lain berbeza. Dan dengan demikian perintah daripada Allah adalah untuk istiqamah, dan itu adalah perkara yang sukar untuk dilakukan oleh manusia. Faham dong? Dalam satu orang datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya, ya Rasulullah, aku nak bertanya kepada engkau satu soalan yang aku akan amalkan, takkan aku nak tanya lagi kepada orang lain. Oh subhanallah, dia minta soalan pun dia pun atur mah. Aku nak bagi tahu, engkau bagi tahu amalan yang aku takkan tanya kepada orang lain lagi. Kata Nabi, qul amantu billah thumma istaqim. Katakan, aku beriman kepada Allah dan istiqamah. Istiqamah dalam apa? Dalam iman. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah, dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan beberapa faedah daripada istiqamah di dunia dan juga saat di nazak dan saat di barzakh dan juga saat di akhirat, komplit untuk orang yang istiqamah. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Kalau mereka istiqamah dalam jalan yang benar, kami akan turunkan hujan yang lebat. Hujan di sini ada hujan hissi, ya. Kalimat hujan ini kalau disebutkan dalam Al-Quran, menyentuh tentang benefit, manfaat yang boleh didapat dengan hujan. Cuaca sejuk, tumbuh-tumbuhan akan tumbuh, binatang akan minum, tanaman akan subur, dan semua manfaat itu kembali kepada manusia. Jadi faedah istiqamah ini yang hissi, yang material, adalah diberikan perumpamaan turunnya hujan, yakni berupa rezeki yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang istiqamah. Makna spiritual kepada istiqamah adalah orang yang hidup dalam istiqamah ini dibuka oleh Allah rezeki berupa ma'rifah kepada Allah. Pengetahuannya makin tinggi kepada Allah, imannya makin kuat sehingga tak goyang dengan apapun masalah yang dilalui dalam hidup. Karena umpama hujan turun menghidupkan segala kebaikan, orang yang istiqamah dalam kebaikan itu diberikan oleh Allah ma'rifah, yang dia semakin meningkat ma'rifah dan pengetahuannya kepada Allah Subhanahu wa taala berterusan tanpa henti. Jadi hidupnya dalam keadaan bahagia dengan istiqamah walaupun susah dalam hidup. Ya Rabbal Alamin, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Salli Rabbi wa Sallim ala khairil mursalin.